Y Dywysoges Arian. Roedd glesni'n edrych braidd yn wahanol i'r plant eraill yn ei hysgol. Llygaid hir tenau oedd yn anghyffredin o bell oddi wrth ei gilydd. Dwy ail flewog yn cwrdd yn y canol, trwyn bach smwt ar y wyneb fflat. Roedd ganddi wallt tywyll syth, fel ffyn pys, chwedl nain ers talwm, wrth ddisgrifio gwallt y teulu. Roedd glesni hefyd yn fach iawn am ei hwyd. Roedd y ffordd roedd hi'n edrych wedi denu sylwadau cas gan rhai o'r plant. Teimlai ar y tu allan yn aml. Yna, un diwrnod, sylwodd un o'r bechgyn yn y dosbarth bod llinyn llwyd yn ei gwallt. Mewn braw, tynnodd glesni'r llinyn allan o'i phen. Ond rhywsut, roedd hyn fel petai wedi deffro swyn yn ei chorff. Pob diwrnod, roedd mwy a mwy o llinynau llwyd, ac roedd pawb yn sylwi arnynt. Tyfodd y llinynau ar dalcen glesni, nes bod ganddi ardal o wallt gwyn ar flaen ei gwallt tywyll. Aeth y bwlïon waeth. Bu rhai plant yn dilyn glesni o amgylch y buarth, yn tynnu ar ochrau ei llygaid i'w hymestyn gan ganu. Llygaid fel cath, gwallt fel gwrach, ail fel blaidd, glesni fach. Dydy cath ddim hyd yn oed yn odli hefo gwrach, na fach, meddyliodd glesni. Ond oedd hyn yn fawr agysur iddi. Toc, sylwodd glesni bod ei chliw yn newid. Roedd lleisiau pobl wedi dechrau mynd yn niwlog. Roedd hi'n ei clywed, ond yn methu ei deall, heb ganolbwyntio'n galed. Ar diwrnod profion cliw yn yr ysgol, fe ffeilodd glesni'r prawf. Roedd yn deimlad od. Doedd o ddim yn brawf talentau nac ymdrech, ond roedd glesni'n teimlo cywilydd rhywsut ac yn siomedig. Ar ôl profion pellach yn yr ysbyty, cafodd glesni a'i theulu wybod fod ganddi gyflwr arbennig a ffrin, cyflwr genetig o'r enw Syndrom Waardenburg, math 1. Dyma pam roedd hi'n methu clywed yn iawn, a hwn oedd wedi arwain i'r ffordd unigryw roedd hi'n edrych. Roedd ei anti Gwenda a sawl aelod arall o'r teulu yn fyddar, oherwydd y cyflwr yma. Roedd y cyflwr yn achosi i'r rhan sydd fewn i'r glust, sef y cochlea, i golli lliw, a hynny'n effeithio ar y gallu i glywed. Orchneidiodd glesni. A fydde hi'n mynd yn fyddar? Doedd neb yn gallu ateb, ond roedd pawb yn awyddus iddi ddechrau dysgu BSL. Gret, meddyliodd, un peth arall i boeni am. Roedd hi'n diwrnod poeth. Gorweddodd glesni dan y goeden flodau ceirios hardd yn yr ardd gefn. Teimlai'n gysglyd yng ngwres yr haul. Yn sydyn, gwelodd ddynes mewn ffrog wen ddisglair yn ei gwylio hi o waelod yr ardd. Helo, pwy ti gyfynnodd glesni? Dot, meddai'r ddynes. Wyt ti'n gylwethen deg? Holodd glesni. Wel, mi allet ti ddeud fy mod yn arallfydol, meddai Dot, gan wenyn ddireidus. Oedodd glesni. Doedd hi ddim cweit yn deall be roedd hynna'n meddwl. Dwi wedi dod i siarad hefo ti am dysgu BSL, meddai Dot. Rholiodd glesni ei llygaid. Dwi'n gweld hi'n anodd dysgu pethau fel ma hi, atebodd glesni'n swta. Dwi'n gwybod, ond iaith i BSL, ac mi rwyt ti'n medru'r Gymraeg a'r Saesneg yn barod. O, medde glesni'n syn, gan deimlo'n fwy hyderus. O'n i'n meddwl mae'r rhywbeth cymhleth ar gyfer pobl byddar oedd BSL, heriodd glesni. Wel nag e siŵr. Ond
Os ti ddim yn defnyddio dy lais, sut all o fod yn iaith? Heriodd glesni eto, gan dorri'n digwylydd ar draws dot. Iaith weledol ydy BSL. Ti'n creu'r geiriau efo dy ddwylo ac ar dy gorff a gwyneb, ac yn ei ddarllen nhw hefo'r llygaid, yn hytrach na ei ddeud ar lafar, neu clywed hefo'r glust, atebodd dot yn syml. Oedodd glesni. Roedd hyn yn lot i feddwl am. Cododd dot i'w thraed a dweud, "Tyd, na i ddangos i ti." Sbïodd glesni ar dot yn syn. Beth sydd i'w golli, meddyliodd. Cododd a dilynodd dot. Dechreuodd symud ei dwylo, a gwneud yr ystimiau arbennig hefo'i gwyneb oedd yn mynd hefo'r arwyddion. Cyn pen dim, roedd glesni wrth ei bodd. Teimlai bod iaith BSL yn iaith llawer mwy agos atoch na siarad ar lafar. Wrth sgwrsio efo dot, esboniodd glesni am yr helynt hefo'i gwallt, ei bod hi hefyd yn gweld ei chroen yn troi'n fwy gwelw pob diwrnod. Doedd hi prin yn adnabod ei hun yn y drych bellach. Bydd dy wallt i gyd yn troi lliw cyn hir, meddai dot. Synodd glesni a dechrau crio. Doedd hi ddim eisiau cael gwallt llwyd fel hen fach a hithau dal yn yr ysgol. Does dim byd yn bod hefo gwallt llwyd, meddai dot, efo ryw dinc yn ei llais, fel petai'n dwdio glesni. A beth bynnag, mae'n syniad ni o wrachod heddiw yn dod o ofni a casau pobl sydd yn wahanol i ni. Mae angen i ni dathlu amrywiaeth a gweld bod hynna'n normal glesni. Daeth ton o gywilydd dros glesni. Roedd hi'n euog o feddwl fel hyn pan oedd pobl yn edrych yn wahanol. Er gweitha'r ffaith ei bod hi'n cael ei bwlio am sut roedd hi'n edrych. Gwall arian, nid gwall llwyd, sydd gen ti yn te. Ti'n troi'n dywysoges arian hardd, glesni. Dechreuodd dot edrych yn anelwig, fel petai'n diflannu. Rhwbiodd glesni ei llygaid a'i hagor. Roedd dim golwg o dot. Cododd ar ei thraed dan ganghennau'r goeden geirios. A oedd hi wedi bod yno'r holl amser tybed. Teimlodd glesni'n ysgafn ac yn hapus. Dechreuodd sgipio amgylch yr ardd, gan ymarfer ei sgiliau BSL newydd. Roedden nhw'n arwyddion mor brydferth, nawr roedd hi'n deall mae geiriau oeddynt. Gwelodd adlewyrchiad o'i hun ym mhwll yr ardd, safodd yn stond a sbïo. Roedd yr haul yn pelydru'n ddisglair ar ei gwallt. Roedd cymaint o llinynau llwyd drwyddi, nes i bod yn edrych yn debycach i eirgylch angel na gwallt. Roedd yn sioc gweld sut y byddai'n edrych yn y dyfodol. Daeth gwen ar ei hwyneb. Gwallt arian, gan fy mod yn dywysoges arian, a BSL yw fy iaith newydd. Parhaodd i ddawnsio ac arwyddo. Roedd hi'n edrych ymlaen at gweld Aunty Gwenda a rhannu'r stori am ymweliad Dots.